Biag wenno Patay. Ti napalabas, natungpa ni Solomon ni Rosana gapu ta tinippayna ti makan nga isubona koma iti daytoy. Binallaaganna ni Rosana a dinan uliten ti manglaaw kenkuana, ta amangan no mapatayna pay daytoy. Binilin met ni Solomon dagiti pasurotna a pakairamanan ni Doray a sapulenda da Baket Bogan agraman dagiti singin a maladaga, ket patayenda ida. Nagtungpal latta ni Doray, ngem saanna a patayen ida no bilang ta masarakanna ida, no di ket protektaranna ida. Iti ayan da Ansot ken Maskay, adda nagdamaganda a baket. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! No kasta, addam ammoyo nga agnagan iti Bogan? Adda! Mabalin kadi nga isuroyo ti ayanna? Wen, isuro. Pakasarakan kenkuana, ina. Idiay sementerio. Ha? Sementerio? Awanen. Pimmusayen ni Hugan nga asawa. Ha? Duan a tawen ti napalabas. Ania? Salbag. Tuleng sa met daytoy a baket, Maskay. Bogan ti sapsapulenmi, ina. Saan a Hogan. Saan a ti asawayo. Inta ketdi, Maskay. Agdamagta iti sabali. Malemen, Maskay. Ngem awan ti nagbanagan ti pagnata. Agawidtan. Ituloyta ti agsapul no bigat. Ni ngata Doray? Agawidta ketdin. Ania ngay ti paglugananna no panawanta? Makaammon iti biagna. Urayenta biiten. Ta ditoy nangiparkingantayo iti lugan ti nagtutulagantayo a pagsisinnarakantayo. Agawidta ketdin, Ansot. Ngem adda ken ni Doray ti susi ti kotse. Wen gayam. Di met isu ti nagdrive. Nagbayagen daydiay a tomboy. Urayenta laengen, Maskay. Ania, kumusta ti pagnayo? Awan ti nasarakanmi, Doray. Sika ngay? Ay, awan ngarud. Awan ti makaam-ammo kenkuana ditoy. Amangan no binaliwanna met ti naganna. Binaliwanna ti naganna? Wen a. Isu a dida ammo ti nagan a Bogan. Mabalin a kasta. Ay, makabannog ti agsapul iti ditay met ammo no pagsapsapulantayo. Ket agreklamoka? Saan met. Ngem talaga a narigat ti agsapul no dimo ammo ti pangsapulam. Kasla tay agsapsapul iti dagum iti ayan dagiti garami. Wen met. No ania ti kuna ni boss nga aramidentayo, saankan nga agreklamo, sika, tomboy. Saanak met nga agrekreklamo, Maskay. Ansot, apay, agrekreklamoak aya? Sika man ti mangibaga. Saanka met nga agrekreklamo. Ibagbagam laeng ti agpayso. Oh, makitam, Maskay. Ha! Talagan sakit di nga isapsapulmo ti panagapata. Ibagam laeng a, no kayatmo nga agdinnanogta, ta isardengko daytoy kotse. Ania? O ania, isardengko daytoy kotse, ta agdinnanogta, wenno agpinnaltogtan? Ha! Kitaenta man no asino ti nasigsigat. Husto daytan. Sumardengka ngaminen, Maskay. Dimo probokaren ni Doray, ta maabakkanto met laeng. Awan, boss. Dimi nasapulan. Saanda nga am-ammo ni Baket Bogan. Pudno dayta, boss. Diak ammo a ken ni Doray no talaga a nagsapul. Ngamin, nagsisinakami. Ayan ni Doray? Napan idiay kusina, boss. Agluto kano. Boss, sadut daydiay a tomboy. Saan met a, Maskay. Nabasanto pay diay kamisetana iti ling-et, ta nabambannog met a nagsapul. Sige. Ituloyyo inton bigat ti agsapul. Dikay agsarday nga agsapul agingga iti diyo masapulan. Boss, adda singasingko. No ngay agpatulongtayo laengen kadagiti pulis. Ania? Mabibiit a, boss. Apay, diyo kabaelan nga aramiden dayta? A nasken nga agpatulongkayo pay laeng iti pulis? Boss. Saanen, Maskay! Kabaelantayo met daytoy. Sadutka ngamin nga agsapul ket. Ita, agparang ti talaga a sadut, Maskay. Ket sika dayta. Saan met a, boss. Ibagam no kasadutmon ti trabahom. Ta paltoganka laengen. Saan, boss. Agsusueldoka nga agpayso, ngem kasadutmo met ti trabahom, langgong. Boss. Sayaatem ti garawmo, Maskay. Ta no saan, amangan no tumbaenka. Sige, umunakayon amangan. Madamdamanto laengen a manganak. Pagserbiankayo pay. Kumusta ti pagnam, Doray? Ay, awan, boss. Talaga nga awan ti makaam-ammo ken ni Nana Bogan. Ituloyyo ti agsapul. Wen a, boss. No awan ditoy ili ti utbong, mapankayo iti sabali pay nga ili. Boss. Sige. Ikkam ti platok iti innapoy. Wen, boss. Oh, adda ita, boss. Adda metten dita sangoyo ti sidaen. Ikkam met ti platok, Doray! Pakpakawan! Iti ania a gapu? Apay, boss ka aya? Agraraman ngamin ni Maskay, Doray. Isu a sige, patgam ti kayatna. Ha? Ikalkagkonto pay ti bandihado iti ulona. Sumardengkayon! Marengrengak kadakayo. Unayka metten, Rosana. Daytoy pay laeng tay makan nga inyegko idi agsapa. Saan a bale. Aggiddanta amangan ita a rabii, ha? Kinaaduk ti nangyeg iti makan. Ta manganta a dua ditoy siledmo. Mabiit laeng a, ta tulonganka nga agtugaw. Ammok a nakapsutka, ta saanka a nangnangan iti dua nga aldaw. Ultimo sopas ket dimo kayat. Agurayka. Dapadapanka man. Ha? Nagbaraka metten, Rosana. Ay, sus! Kasano itan? Ay, adda agasko idiay para gurigor. Isun ti tumaram. Ngem nasken a mangipaunegka pay a. Uray bassit laeng. Wen. Nakaturogen ni Rosana. Sabagay, maawatak met ketdi ti sasaadenna. Saan met a nalaka ti amin a. Nangruna pay, ta nayadayo dagiti annakna kenkuana. Nayadayo amin kenkuana dagiti ipatpategna iti biag. Abakenen ti emosionna ti panunotna. Ne, apay ngay? Urayda la aggiddan nga agsangit. Naapayen, kasuksukatko met ti lampinda. Amangan no agbarada manen. Dapadapek man ida. Ne, saan met? Mabisinda kunak koma. Ngem kalkalpasda met a nagdede. Ha? Wen. Amangan no malaglagip ni Rosana dagitoy annakna. Ay, Michael, Roldan, dikay agdanag. Ta inton dumakkelkayo, sapulenyonto ti inayo. Agdedennakayto met laeng. Ala, huston wen, dikay agsangiten. Huston. Ay, agtaraoken dagiti kawitanko. Parbangonan. Bumangonakon. Ha? Wen gayam, ditoy siled ni Rosana ti nagturogak. Nakaturog pay laeng ni Rosana. Ay, binambantayak idi rabii, ta kasta unay ti barana. Rosana! Rosana, kumusta ti riknam? Kayatkon ti matay. Ha? Talaga nga agbarbaraka pay laeng. Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Mabiit laeng. Innak mangtimpla iti gatasmo. Nasken a mangipaunegka iti uray bassit laeng a taraon tapno makatumarka manen iti agas. Sige, boss. Agarmusarkayo. Ken ipakaammok a masakit ni Rosana. Ania? Nasakit kano ti ulona, boss. Ken agbara pay. Ta apay? Diak ammo, boss. Pinagtumarkon iti paragurigor. Ngem innak koma ayaban ti doktora idiay health center. Bareng adda idiay, ta check-upenna koma ni Rosana. Ania? Boss, amangan no matay ni Rosana no saan a maipadoktor. Bueno, palubosanka. Sige, boss. Ita met laeng, rummuarakon. Mapanak idiay health center. Agan-anoka, Rosana? Anian dayta a langam? Nakapimpimanka met. Dika agdanag. Napan inayaban ni Doray ti nangpaanak kenka a doktora. Dika agdanag, Rosana. Agasannaka ti doktor. Awan a, boss. No baybay-am ni Rosana, amangan no matay. Sayang met, boss. Asino ti nagkuna kenka a baybay-ak? Palpalagipanka laeng, boss. Ngamin, sayang met no matay ni Rosana. Napan sinukon ni Doray ti doktora a nangpaanak kenkuana. Ay, nasayaat ngarud, boss. Saan a rumbeng a matay ni Rosana. Diak itulok, Ansot. Ay-ayatek ni Rosana. Isu a diak kayat a mapukaw iti biagko. Naimbag la ketdin, ta addaka a mangaywan kadagiti singin, Josefa. Wen, Apong, tulongankayo, a? Wen, tapno makamulaak iti nateng iti likudan toy kalapaw. Wen, a, Apong. Siakon ti makaammo kadagiti singin. Agyamanak. Manangdanta laengen iti mangsukay iti daga, Apong. Adda met dagiti kakasinsingko a lallaki. Isudan a ti manggabion iti daga a mulaanyo. Ta amangan no diyon kabaelan. Ken mabayag a no dakayo laeng. Ha? Ibagakto laengen a didakay singiren iti dakkel. Ala, a. Mayatak iti nakunam, Apo. Sige, doktora. Kayatko nga agasam ti asawak. Wen, sir. Ngem mabalin kadi a dakami laeng ken ni Rosana ti agbati ditoy? Ania? Ha? Wen, doktora. Maawatanmi. Umaykan, boss. Rummuartan ditoy siled. Check-upenna ngamin ti entero a bagi ni Rosana. Sige. Rummuarkami pay ngarud, doktora. Kayatkon ti matay. Awan serbi ti panang-check-upmo kaniak, doktora. Gapu ta diakto met la tumaran dagiti agas. Ania? Kayatkon ti matay. Rosana, saan a limat kaniak ti kasasaadmo. Maawatanka no apay a kastoyka. Ngem nasken nga agagaska. Kasanom a masalakniban dagiti ipatpategmo iti biag no paabakka met? Doktora. Wen, imbaga kaniak ni Doray ti maipapan kenka. Ken no apay nga awan iti abaymo dagiti singin nga annakmo. Ammok amin dagita, Rosana. Isu a ti makunak, tulongam ti bagim. Agagaska, agpaimbagka, tapno masalaknibam ti bagim. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwen a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Biag wenno Patay! Ti napalabas, nagbara ni Rosana, isu a nagdanag ni Doray. Kiniddawna ken ni Solomon nga innasukonen ti doktora iti health center, ket immanugot met daytoy. Chinick up ngarud ti doktora ni Rosana, ket binalakadanna pay daytoy a rumbeng nga agagas ken agpapigsa tapno masalaknibanna dagiti annakna. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Imbaga kaniak ni Doray ti mapaspasamak kenka, Rosana. Ken no apay nga awan iti abaymo dagiti annakmo. Ammok amin dagita. Isu a ti makunak, tulongam ti bagim. Agagaska, agpaimbagka, tapno masalaknibam ti bagim. Mangibatiak iti agas para kenka. No agagaska, sigurado nga agimbagka, Rosana. Ken kangrunaanna, dika agpanunot iti negatibo. Ti panunotem, kasapulannaka dagiti annakmo. Doktor. Agpapigsaka, Rosana. Nalpasen ti panang-check up ko ken ni Rosana, Sir Solomon. Ket adda metten agas nga imbatik. Mabiit laeng ta ikkanka iti kuarta, Doktora. Kas kasukat ti panang-check up mo iti asawak. Saanen a nasken, sir. Dimo kayat ti kuarta? Saanen, sir. Ta talaga a saanak nga agsingir iti pasientek. Gapu ta adda metten mait-ited kadakami a sueldomi iti binulan. Bueno, adda kenka. Itulodnaka ngaruden ni Doray. Agyamanak, Sir Solomon. Awan gayam. Ania ti sakit ti asawak? Agkakapsut gapu iti dina panpannangan. Agsakit ti ulona gapu iti pannakabegnatna. Saanmo a baybay-an ti asawam, sir. Daydiayen, boss. Nakapanawen ti kotse. Bilibak iti daydiay a doktora. Ik-ikkak iti kuarta, ngem dina kayat. Ne, apay ngay, boss? Sayang met, kuarta daytan. Wen ngarud. Siak laengen ti pangtedam iti kuarta nga itedmo koma ken ni doktora, boss. Manggong! Kuarta la ti paglaingam. Ni boss met. Ala, agrubbuatkayo ketdin. Ta inkay agsapul. Agsapul iti ania, boss? Babai? Dika man mangrabak a kasta, Ansot. Ha? Amangan no matapiska pay. Ay, kua. Sige, boss! Tapisem! No kayatmo, siakon ti mangtapis! Sumardengkayo! Ala, agrubbuatkayon ta inkay sapulen da Baket Bogan. Saan ngamin a natangken ti ulom, Rosana. Iti kasta, agimbagka. Tumarem dagiti inted ti doktora nga agasmo. Agpapigsaka. Wen, nasken nga agpapigsa. Kasta. Diak kayat a matayka, Rosana, asawak. Hustoka. Saan a rumbeng a matayak. Nagmayat ti agbiag, Rosana. Nangruna no aglaplapusananka iti kinabaknang a kas kaniak. Sige. Siakon ti mangasikaso kenka. Gapu ta saan pay a simmangpet ni Doray a nangitulod ken ni doktor. Ayan kadi ti agasmo a tumarem? Nakatumarakon. Kasta kadi? Ania kadi ti kayatmo a kanen? Ta siakon ti mangisagana. Urayek ni Doray. Diak kayat a sika ti mangisagana iti kanek. Ania? Ken kayatko a pumanawkan ditoy ayanko. Kayatkon ti aginana. Bueno, panawanka ngarud. Ibagam laeng ken ni Doray dagiti kayatmo a kanen, ta isun ti makaammo. Mapankan iti siled nga ayan ni Rosana, ta damagem dagiti kayatna a kanen, ta itedmo. Wen, boss. Dina ketdin kayat a siak ti mangisagana iti taraonna. Sika ti kayatna. Ha? Ngem, awan aniamanna, Doray. Makapagteppelak pay laeng. Gapu ta kasdiay ti kasasaadna. Boss. Sige. Aglayonkan iti siled nga ayanna. Doray, isaganaannak iti makan. Kayatko ti mangan. Wen, Rosana, ania ti kayatmo a kanen? Ibagam laeng. Kayatko ti arroz caldo. Sige, matungpal. Innak idiay kusina, ta isaganaanka iti kanem. Ngem mangyegak pay iti gatas, tapno mapudotan ti rusokmo. Agyamanak. Rummuarak, Doray. Boss. Mapanak idiay farm. Innak mangpuros kadagiti prutas a naluom a para ken ni Rosana. Sige, boss. Sika pay laeng ti makaammo, ha? Wen, boss. Kayatna kano ket ti arroz caldo. Isu a mangpartiak man iti tarakenko a manok. Sige. Tungpalem ti kayatna. Wen, boss. Dakayo nga adda ditoy kaprutasan, mangpuroskayo iti nagduduma a prutas, ket ikabilyo iti daytoy tallo a basket, ha? Inton mapunno dagitoy a basket, yegyo a dagus ditoy ayanko. Pilienyo tay naluom para iti asawak dagiti prutas, ha? Wen, senyorito! Sadino ti papananta, Maskay? Diak ammo. Dita met ammo no sadino ti pagturturonganta. Makaammo dita, Nansot. Pangsapulanta ngay ken ni Baket Bogan? Ha! Masadutak nga agbirok. Makabannog. Ha? No ania ti kunam, inta laengen makisugal. Sugal? Wen, mangsapulta iti mabalinta a pagsugalan. No adda a. Isu ngarud a mangsapulta. Wenno saan, mapanta idiay bugalyon. Ha? Mayat, Maskay. Wen, agdiretsotan idiay. Ta inta makisugal. Sabagay, sigurado ti sugal idiay. Sige ngarud, mapanta idiay. Inta agsugal, bay-am pay laeng dayta agsapul iti tao a dita met ammo no sadino ti pangsapulanta. Wen, Maskay, iturongmo ti kotse idiay bugalyon. Adda ita. Naibuskon ti arroz caldo, Doray. Agyamanak. Maragsakanak, Rosana. Kalpasan ti 4 nga oras, agtumarakto manen iti agasko. Wen a, adda metten danum nga inyegko ditoy siledmo. Agtumarka latta. Adda pay makmakan. No mabisinka, manganka. Adtoy ti prutas. Oh, makabannog ti agbitbit iti napunno a basket. Nagduduma dagitoy a prutas. Adda abokado. Adda papaya. Adda pay saba ken guyabano. Ken diak ammon dagiti dadduma. Wow! Mayat a, boss. Nagadun dagita. Pinapurosko kadagiti taok idiay farm. Nagsayaaten? Para kenka amin dagitoy a prutas, Rosana. Mayat dayta, boss. Sige. Rummuarakon ditoy. Makaammokan kenkuana, Doray. Wen, boss. Oh, ania ti kayatmo a kanen, Rosana? Papaya? Saba? Diak kayat a kanen dagita a prutas. Unaykan, mangrugika man ngatan. Nasustansia dagita a prutas. Kasapulam dagita. Amin a makan a maited kenka, kanem, ta para iti pagsayaatam. Kumusta ni Rosana? Nangan kadi met laeng? Wen, boss. Nasayaat. Wen gayam. Awanen ti masida idiay kusina, boss. Ania ngay? Makitiendaak kadi? Sige. Usarem diay maysa a lugan. Wen, boss. Awan ngaminen ti masida. Ultimo asin. Awanen. Naibus. Saan a parikut dayta. Inka makitienda. Ken gumatangka metten iti kayat ni Rosana a sidaen. Wen, boss. O, sige, man. Uy, nangabak manen, a. Yahoo! Nangabakak, Maskay! Suerte a talaga! Suerte! Ayos! Suerte, Mansot! Kunak ngamin kenka a siakon ti makisugal, gapu ta malaska. O, nasubotkon ti abakmo itay! Dummuartan ditoy. Saan a bale ta nangabakka met. Yahoo! Nangabakak! Oy, nangabak! Sige, kakadua! Oy! Inkami na! Oy, pasubotko! Ay na, Josefa. Nagbiit a nalpas dagiti kakasinsinmo ti binukualda a daga. Mabalinen a mulaan. Wen, Apong. Mulaak iti nagduduma a nateng. Agmulaak metten iti kamote. Sige, Apong, ta siakon ti mangaywan kadagiti singin. Nasayaat ta addaka, Josefa. Dakkel a yamanko iti Dios ti kaaddayo a sangapamilia. Gapu ta dakayo ti mangtultulong kaniak. Kunada Nanang ken Tatang a tumulongak kano a mangaywan kadagiti singin. Nangruna pay ta baketkayon. Ken kas ita, agmula-mulakayon. Ay, no diak aramiden ti kasta, sigurado nga agbisinkami. Naglawa met ketdi dayta mulaanyo, Apong. Ikkankayto iti bin-i nga imulayo. Adu ti bin-i ti lubias idiay balay. Ken ikkankayto pay iti aba nga imulayo. Ay, agyamanak, apok. Nasada met ti pagsasaritaan. Adun ditoy, Apong. Gapu ta immadu ti saba ditoy. Immula daydi apongko a lakay. Wen ngarud, adda pay nakitak a sangabulig a dandanin maluom. Ay, alaenyonto, Apong. Tebbaenyonto. Ngamin, dagitinto met laeng uwak ti mairanod. Ibusenda, a! Wen a, ket, ay na, agyamanak manen. Ikkankayonto pay iti imulayo a tarong ken okra, Apong. Ay, nagsayaaten, apok. Aglalaoken a talaga ti ibagbagak, Apong. Imbag no maaw-awatanyo. Ay, wen met a. Maawatak met ket, apok. Doray, kaduaennak ditoy paraangan. Kayatko ti agpainit. Wen a. Ay na, Rosana, nagdakkelen ti nagbaliwam. Kalpasan ti 6 a bulan, nagsublin ti sigud a gaganay gayam. Nakarecoverkan iti panaganakmo. Ituloymo ti mangaywan iti salun-atmo, ha? Wen, Doray. Rosana, kayatko nga ibaga kenka nga agsublitayon idiay Bugallon. Ania? Dayta ti pangngeddengko. Saan kadi a nasaysayaat no ditoyen ti pagnaedantayo? Gapu ta maymayat ditoy. Imbagak met kenka idin a kayatko ti makitinnulong iti kataltalonan. No ania ti pangngeddengko, isu ti masurot. Mabaw-ing ngata ni Rosana ti pangngeddeng ni Solomon. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay. Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksion ken musika, Jun Rebotazo. Sound effects, Kirby Rillera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Biag wenno Patay!